Уй-хирти ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех тӗш-тырӑ тата пахча-ҫимӗҫ пухса илмелли техникӑна парксене вырнаҫтариччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пысӑкрах ӗҫсене илес пулсан, калӑпӑр, 1300 гектар ҫинче хӗвелҫаврӑнӑш ҫапса тӗшӗлемелли юлнӑ. Ҫӗрулми анисем ҫинче те машина-трактор кӗрлевӗ татӑлман-ха. Ӑна 8 000 яхӑн гектар ҫинче кӑларнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра иккӗмӗш ҫӑкӑра 1000 гектар сахалтарах тирпейленӗ пулнӑ. Ҫӗрулми пухса илессипе паян Патӑрьелсем тата Каҫалсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 141 000 тонна яхӑн ҫимӗҫ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Хуҫалӑхсен иккӗмӗш ҫӑкӑра тата 63 гектар ҫинче пухмалли юлнӑ. Кӑҫал 7 районта куккурус акнӑ. Паян ун тӗшшине вӑрлӑх валли хатӗрлесси вӗҫленсе пырать. 1700 гектар ҫинчен куккурус ҫапса тӗшӗлемелле пулнӑ пулсан тата 200 гектара яхӑн ҫеҫ юлнӑ. Кӑҫал кӗрхисене пӗлтӗрхинчен 20% ытларах акса хӑварнӑ. Паян вӗсен лаптӑкӗ 103 пине яхӑн гектар йышӑнать. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ ертсе пыракан ӗҫлӗ канашлура та кун пирки палӑртса хӑварчӗҫ. Акнӑ чухне нӳрӗлӗх ҫитменни кӗрхи тулӑпа ыраша ӳссе вӑй илессинче хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавӑнпа та пур районта та вӑй илмен лаптӑксенче ҫурхисене акса хӑварма саппас вӑрлӑх тытма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.